الحمد لله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك وصفيك ونبيك وخليلك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Дала Къуръан чу: أستعيذ بالله. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Цу наха, хьайн асхьабий, бусалба наха рузкъаш тӀера сагӀа хьаэцахь, закат ду иза. Хьаэцахь, цу сагӀаца, цу закатаца Ӏаш цӀанбеш болуш. Цундела ши закат вайн массанена ма-хаъара, Дала бусалба наха тӀедехка долчу, доккха долчу парзех парз. Къуръан чохь массанхьа кӀеззиг маьӀна кхочу сага, иза дийна хӀуд ду, къуръан дийча сага. Ламаз хьадеш хӀетташке, тӀаккха закат ца хьадеш, Ӏец лакхана АллахӀ. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ламаз деш, ламаз оттадеш, закат далош. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ламаз оттаде, закат дале. Цундела ши пхи рукн. Бусалба динан пхи рукн, пхи бӀо, пхи столп, пхи основа. Парзаш дукха ду, дукха Дала парз яхьан ду динна. Ну, Дала къаста деш пхи ду хьан къаста. Ана пхи доккха ду, пхи парз ду дин чу догӀуш. Хьалха долу парз шахӀадат ду, АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар, Мухьаммад Делан элча хилар, иза тахана, иза дӀааьлча ма саг бусалба хуьлуц. Цунна инкар вуьйчу, я цу дешах хьадолуш долу, хаьдда хьадолуш долчу маьӀна инкар вуьйчу, саг оцу дин чуьра ара воккху. ШолгӀа долу парз ламаз ду. Цу ламаза тӀехь долу и закат. Цудухьа массанхьа ши ваша лууш. Ламаз, закат. Доккха парз ду иза. Доккха парз ду иза, тахана дукхачу бусалба наха хала ду иза, новкъа ду иза, дукха бусалба нах шийгахьа, кӀордаме еза, хала хьастеза, терко ца лоцуш, иза парз, иза доккха долуш долу парз, иза ламаз дӀадеш, ламаза тӀехь долуш долу парз, иза исламан пхи рукна юкъе кхоалгӀа йолуш йолу иза рукна, иза тасса йитар ду нах. Цунах лаьцна аша лоцу къамел дан ду, иншааллахӀ. Дала йоху царна: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз де, ламаз оттаде, ламаз хьадаре яхаре, оттаре яхаре, къастам йоху Ӏалам цу юкъе. Ламаз хьадарча, ламаз хьаде аьлла, амма саг муьш беза хьадеш, ламаз хьадаьтта а ду цо йоху. Ну, ламаз оттадаьтта а дац цо, нагахь санна, иза де дезаш веза, цунна хьакъ дӀалуш, цунна условияш терпелеш, цунна суннаташ а, цунна куцаш а, цу ламаза дӀадала дезаш долу декхар дӀалуш, иза хьадеш ма кхел, ламаз оттадаьтта аьлла, цу хьалехь ма а дац. ТӀаккха хьал, хӀора аьлла, массанхьа ламазаца закат хьадо Дала. «وأقيموا الصلاة», ламаз оттаде, «وآتوا الزكاة», закат дӀале. Царна тӀехь йоху Дала: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله». Цу нахана амар даьр дац, Дала цаьрга де аьлларг кхин хӀума дац, ярмарка, хӀинца хьадогӀу. Фу, АллахӀан гӀуллакх де ма. «مخلصين له الدين». Цу АллахӀа шайн Ӏибадат цӀандеш, то есть Делан дуьхьа Ӏибадат деш. АллахӀаца новкъост ца тухуш, ширках цӀандеш, доккха долу ширках цӀандеш, дӀаман долу ширках цӀандеш, шайн гӀуллакх АллахӀа махкахь шайн Ӏибадат дан доцуш, иза дан аса дан дала дийр. حنفاء, массо а долчу харц долчу динах хьа а даьлла, кхин динах дӀадирза, укх дин дӀатӀабирза. Укх ислам дин дӀатӀабирза. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Ламаз цара оттар долуш, закат цара дӀалур долуш. Хьал опять же, укх аятехь ламаз, закат. Цу ламаза царна догӀу. Ткъа ламаз хӀун доккхур иза? Ламаз просто так ца дича, иза дин деза хьуна, хӀинца сайн мекъала дац аз аьлла саг ву аьлча, иза керста ву аьлча дукха Ӏалам бу. Дуккха далилаш ду цара хьакхалуш. ТӀаккха цу ламаза царна массанхьа хетта долу ду и закат дала. Цу ламаза тӀехь ду, цу ламаз дӀаделча, тӀаккха цунна тӀехь долу рукни. وذلك دين القيمة, иза нийса ди ду шуна нах дала. Иза суна махке гӀуллакх ца даре, оцу ламаз оттаре, шоаш парз де закат оцу дӀадаларе, иза нийса ди ду шуна. Ибн Ӏумара йоах, Ӏумар ва Ӏабдуллахьа, пайхамара аьлла йоах: بني الإسلام على خمس. Е бусалба дин пхи хӀуманна тӀа дегӀад. Иза бусалба дин чудоагӀаш пхи парз ма дац, яхар дац иза. ДӀа хӀама хьаллаьца хьоалий мишта хул? Основа жиш. Иза морги укх бусалба дин пхи основа я. А дӀахо уже цу юкъе чудоагӀаш дуккха парзаш да, дуккха Дала хьарам даь хӀумаш да, суннат дола хӀумаш да, карахӀат дола хӀумаш да, вай дерриге вахар да, вай дерриге вахар ислам чулаьца. Цхьа хӀума ца дуташ. Цу исламаца цхьана вай даха йиш йоацаш. Но цу мел долча вахара юкъе, цу мел долча хӀумашта юкъе Дала белгалдаь хьоастадаьд ер пхи парз. Пхи, цудухьа оал царех рукн. Рукн яхар основа. Сагас, угол, основа, бӀоагӀа, столб. Вот цу пхи хӀуманна тӀа дегӀад бусалба дин. МалагӀа аьлча, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. АллахӀ воацар Даьла ца хилар тешал дар, Мухьаммад Даьла элча хилар тешал дар. وإقام الصلاة, ламаз оттар, وإيتاء الزكاة, закат далар, والحج, хьажол дар, وصوم رمضان, мархий бутт кхабар. Хьажоли мархий бутт цхьадолча хьадисашкахьа, цкъа хьажол аьлла, тӀаккха мархий бутт оал, мархий бутт кхабар. Цхьадолча хьадисашкахьа цкъа мархий бутт кхабар, тӀаккха хьажол оал. Но ламази закати я порядоки моллагӀа хьадисага ма шу ца хьажийна, иштта хӀуггиш шуна. Ламаз, цунна тӀехь закат. Ламаз, закат. МуӀаза йоах, дӀа пайхамара МуӀаз Ямане вахийтача хана, Ямане нах иман дилла саг хьавайта хьуна, дехьа саг вайта хьуна, пайхамара цига дӀавахийтача хана, цо цига аьлла йоах: إنك تأتي قوما أهل كتاب. Хьо ахӀлу китаб дола нах болаш гӀо бу хьо. Жуьгтий ма хиннабий уж, жуьгтий хиннаб, хьан юкъахь, тӀаккха христианаш хиннаб Ямане нах. АхӀлу китаб хьан оал? Жуьгтех, христианех оал. ХӀана оал царех? ХӀана аьлча ахӀлу китаб, китабан дай ба, китаб жай ба Дала доссадаь. То есть тхьовра хьалха Дала жай дайта, нийса дин тӀехь хинна нах ба уж, из шоай жай цар Ӏарбий нах, цар хьалха баьнна нах кегадаь, из хийца-хийца, вай пайхамар веначул тӀехьа, вай пайхамарга иман ца дуллаш, цудухьа бусалба нах бац уж. Но хӀаьта ахӀлу китаб оал царех, цхьацца долаш дола кхыча керста нахаца ца мегаш дола хӀама царца мегаш дар. ТӀаккха, хӀана аьлча, тхьовра хьалха цхьа бух болуш, цхьа бух болуш цара де долун дела, хотя царгара иза къобал де дийци, уьш бусалба бийци, ислам мах кхетта къобал де дац аз Далла, яхи ислам доацар дин къобал де дац аз. Иштта болча цу ахӀлу китаб болча водаш ва хьо, хьо водаш бола нах ахӀлу китаб болча. Цудухьа эггара хьалха Ӏа иштта бен беза хӀама фуд, Ӏа царна ала дезар фуд, эггара хьалха царна тӀехь долуш долу декхар, фу декхар ду аьлла Ӏа ала деза аьлча, فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Эггара хьалха Ӏа иштта бен хан, АллахӀ воацар Даьла ца хилар, Мухьаммад Даьла элча хилар из ду. ХӀана аьлча, из ца аьлча дӀа а вала цхьа бен беза. Из ца аьлча, из ца яхаш воацар, е ламаз де а дац, е дац, е закат де а дац, е хьажол де а дац, е марха кхаба а дац. Е, ну, цуьнца къематдийнахь йо, цу массо долчу хӀуманна жоп дала деза. ХӀинца керста нах бу, цара деза хьан ца деза, ну, къематдийнахь цара ца деза ламаз, цара ца деза закат, цара ца деза хьажол, йиххе даса Дала цара хьан ца мел деза парз хӀума, цара хьан мел деза хьарам хӀума, цу массо долчу хӀуманна жоп дала деза, цхьана хӀуманна Дала гечдар дац. Цудухьа эггара хьалха шахӀадат, из дийца дӀагӀо, тахана дуьнен чохь сагагара хӀума хьадийцац. Ва тӀаккха из цара, فإنهم أطاعوا لك بذلك, нагахь санна уж мутӀахь хуьлий, цара из бакъдой, цара АллахӀ воацар Даьла ца хилар, со Даьла элча хилар цара тешал дой, следующий шаг малагӀа ду, следующий царна Ӏа дуьйш долу парз малагӀа ду аьлча, فأخبرهم, дӀаала царна. أن الله افترض عليهم خمس صلوات. Дала пхи ламаз царна парз даьд. في اليوم والليلة, бийсанна, дийнахь. Вай деш долу пхи ламаз, цхьадараш бийсанна деш да, маьркӀажа, пхьегӀа. Цхьадараш дийнахь деш да, йиххе даса, кхо. Цудухьа дийнахь, бийсанна пхи ламаз деш. فإنهم أطاعوا لك بذلك, цу хӀуманна уьш хьуна мутӀахь хуьлу, فأخبرهم, дӀаалахь цаьрга, أن الله افترض عليهم صدقة, Дала царна тӀехь парз даьра сагӀа, парз сагӀа. Закат сагӀа ду только, парз сагӀа ду. Парз сагӀа царна Дала парз даьрга хаалахь, муьлха сагӀа ду аьлча, хӀара хьайогӀу пайхамар, то есть, укхаза хьадогӀуш дац иза. Мадинат хьадайташ дац иза. Вайна цунах кхача ма дац, царна шоаш ду иза. تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Царна бахаш нахагара хьаэцна иза, царна къечу нахагара хьадогӀу иза. Цудухьа укх хьадиса далил яц, укхун основа я, дукхачу Ӏаламнаха аьлла, закат шен хьалуш волу саг вий, иза ша хьавий, иза меттиг цу чуьра арадахка дац нагахь санна, цига дӀадала нах долу болуш. Хьанна, укхаза йоху пайхамар, царна бахаш нахагара хьаэцна, царна къечу нахагара дӀалуш иза. Йоху. То есть царна шоаш ду иза, цхьа къаддий, цхьа метте, цхьана шахьаре. Баха бахаш, шайла масала йоккхий, гарлонаш йоккхий, цхьа мотт буьйцуш, цхьа метта баха бахаш, вежарий ду, цхьана динар болуш. Цудухьа цаьргара хьаэцна, царна хьалуш. Массанхьа цхьаьна, молла цхьа группи, цхьа куча, царна иза рузкъа хӀутту. Хьанна рузкъа АллахӀера ду, рузкъа АллахӀера ду. Дала временно хьадатта иза, вай фу ду хьажа, молла саго фу ду хьажа. Цудухьа сага хета мега дац, я са ду, я цу сага дала дезаш вац, хета мега дац сага. Дала цудухьа Къуръан чу йоху. Оха шо шена тӀеоттаде долуш долуш рузкъан тӀера напагӀа де, Делан хьакъ де. Оха шо тӀеоттаде цунна, временно ма оттаде дац, хӀунда аьлча саг волчу Делан, цунна мел хинна хӀума кху дуьнен чохь цо дисина. Цо хьадаьлла ма дац, цо дӀадахна хӀума. ТӀаккха Жабраил малик дуьйцуш ду хьадис, Ӏумара дийцина. Вай массанхьа хаза, дуккха вайна хаза, вай дийша хьадис ду. Хьан хеша дагӀа пайхамарца. Хьачуваьлла цхьа саг, сирта хӀумаш ду юху цунна. Ӏаьржа мосаш яра цунна. Некъа ваьлла, аддолуш вацара иза. Тхуна юкъе сага вузуцира, то есть нагахь санна местный валаре, цу хьан хӀо хани, Мадина, или хӀо хани, цхьа меттиг. Иза местный вала, узар валаре, тхуна вовзуг вари иза. ТӀаккха узар ца вац, хьан арахьа хьатӀавеана хала вези. Арахьа хьатӀавеана саг мишта хала вези, цу заман чохь. Ари ара дӀа, пустыне да, диг диг, гӀомма а, муха хьакхача, дӀа хьатӀаэтташ йолу, гӀомма а, дӀа, бӀай хьатӀаэтташ, малх, мишта хӀума бу, верг хьо ца вижа ваьхна, а денар вогӀу и белгало и сагана тӀе. Я иза белгало яцара. ЦӀена тӀедухуш хӀумаш е, кӀормо Ӏаьржа мосса е, я хьан цу меттера хьо, Мадинатера хьо, хьуна ховдар, вовзиг вар, я арахьа хьатӀавеана а аддолу саг вацара. Ахьа хьайна, ахьа хьайна, пайхамара юкъе. Шен ши го пайхамар шин гонах хетта. Шен ши куьг, шен шин гонах Ӏатталла, цхьаболчара йоху пайхамар шин гонах Ӏатталла маьӀна ду цуьнан иза. Местоимение, пайхамар юдажа иза, йо, яхаш местоимение. Ну, нийса ду, шен шин гонах Ӏатталла цо ши куьг. ТӀаккха: «Ва Мухьаммад, иман хӀуд хьан ала», аьлла. Пайхамар да аьлла, иман арканаш. ТӀаккха ислам хӀуд хьан ала аьлла. Ислам дер дара Ӏа, тӀаккха цу иман хӀуд хьан аьлча, бакъ лийр хьан аьлла. ТӀаккха иза хьадис хьадуьйцуш ву Ӏумар, зо цец делла тхо, хьан аьлча, малу йо. Пайхамар веза волуш хьан дӀахетта, цу хьан хьан аьлла, бакъ лийр хьан аьлла, хьуна яхаш волча, цец делла тхо. ТӀаккха ислам хӀуд, ислам да, иштта вай дуьйцуш ду, шахӀадат да, АллахӀ воцург Дела ца хилар, Мухьаммад Делан элча хилар, тӀаккха иза тешалла дар, цул тӀаьхьа Ӏа ламаз дар да, цул тӀаьхьа закат далар да, парз марха доцахьара да, хьожалла дар да, нагахь санна аша хьожалла дийна иза кхочуш. ТӀаккха ихсан хӀуд аьлла, цу къематдийнан белгало фу аьлла, къематде маца догӀур ду аьлла, хьуна муха маркера, суна хаттаза, тӀаккха сан жоп дан пайхамар. Белгало фу цунна аьлла, дӀавахара со. ДӀавахара. Иза дӀавахарчу пайхамарца дӀатӀехьа цунна. Иза дӀаара, цунна тӀехьа ара, саго цига цхьа хӀума дац аьлла. Пайхамар зан иза шу укхаза ханна ма вора вай шу, шоаш вийнар ма вора вай шу. Жабраил малик кхачо аса, шоана тӀехьа хьан Дала дийр. ТӀаккха цу хьадисагахь тоже пхи бусулба ислам хӀуд хьан аьлла, пхи хӀума ду, царна юкъера закат хьадар. Цудухьа дукха Къуръан чу динийн дукха аят хьо закат дуьйцуш. Хьадисаш а цуьнга хьаьжжа. ДоккхагӀа долу парз а парз ду. Ламаз дӀаделла, кху закат долу доккхагӀа долуш парз а. Абу Бакр ламанехь, Абу Бакр халифа волуш, хьан закат хьан ца луш цхьа нах бусалба, хьан баьхка, оха ламаз дергда, бусалба ду, но оха закат дергдац. Я хуруц ду. ТӀаккха Абу Бакр, хьан аьлча, паччахь вий, тӀаккха оха мутӀахь ца хилла, царна тӀом бен йиш йолуш вий, цунна хьакъ ду, цунна бакъо ю. Абу Бакр иза царна тӀом бен аьлла, эскар кечбина. Ткъа Ӏумар иза, ла илаха иллаллахӀ, аьлла волуш волу, яхаш болуш нахана тӀом бен волу. Ткъа Абу Бакр иза, ткъа хьадис долу. Цуьнга элчано аьлла, цуьнга гӀалат бен йо, аса цара шахӀадат даллалца, цара ламаз даллалца, цара закат дӀадаллалца. Аса цара хьадой, тӀаккха шен аьлла, аьлла пайхамарс. Аьлча, ас Делах тӀом бо боху. Ламазе, закате къасташ наха тӀом бо боху ас. То есть ламаз дан ду охьа яхаш, закат дан дац охьа яхаш, наха тӀом бо боху ас. Ас цаьрга Делах тӀом бо боху. Цара пайхамар заман чу хьадийна болу муш, яра муш ши кусок, аьлла дена цхьана хьадисехь. Цхьана риваятехь, цхьана хабарехь. Цхьана риваятехь, газик аьлла пайхамар заман чу цара закатах хьадийна. Амма цара вообще хьан лук яц охьа йо? Цхьа муш цара цунна хьан цунна бакача, тахана уьш хьадала Аллахо дехар а даьлла, лук дац охьа цара принципиально уьш юхабаьлча, значит, дин дуьхьал баьхна уьш. Шайн амин, шайн имама дуьхьал баьхна уьш, паччахьа дуьхьал баьхна уьш. Цу массо а хӀуманал хьалха Далла дуьхьал баьхна уьш, Делан элчанна дуьхьал баьхна уьш. Ас тӀом бан боху. ТӀаккха Ӏумара йоху, тӀаккха хайра цунна йоху, сов чӀогӀа аса уверенно аса Абу Бакр хабарах, аса нийса хан долу хайра цунна йоху, хӀунда аьлча харц хан аса Далла, Дала аса цунна сов чӀогӀа дагчу кхоссар дацара. Сов аса хан нийса Дала хетийта дацара. Аьлла аьлла цо. ТӀаккха иза тӀом хинначул тӀаьхьа цара шоаш уже хӀама шоаш ма кхийттингехьа, керта хӀама шоаш ма кхийттингехьа, цул тӀаьхьа караванаш хьаяйтира цара Мадинат. Яра закат дерзар, хӀанзалца тӀаьхьа хьатӀедогӀу. ТӀаккха цу закатара хьадолу дукха маьӀнаш ду цуьнан, дукха смысл ю цуьнан. Во-первых, йоху Ӏаламнаха, цу закато, закат дӀалуш волу саг, цу закато, закат дӀалуш волу саг цӀарна тӀе, иза дӀаваккха цу цуьнан дегӀаца. Карош йолу Ӏам доцу, хӀана аьлча, дӀатӀела Ӏама тиг ди, хӀана дӀатӀела Ӏама тиг. Иза цӀарна тӀе уже йицло цуьнан, цӀарна тӀе дӀайоллу цуьнан. Поэтому закат дӀатӀела Ӏама волу саг, дӀатӀела хӀумангахьа комаьрша ву. Суннат сагӀигахь комаьрша ву. ДӀахо наха деш гӀуллакхагахь комаьрша ву. ХӀана аьлча, иза цӀарна тӀе цӀерачо дегӀан хьайойла, тӀаккха уже ший комаьрша волуш, цу куц тӀехь дӀавахар ву хьуна саг. Цхьаъ, тӀаккха цхьаъ иза ма дий, ткъа шолгӀа, иза цу закат дӀалучу хенахь хьажал сага хов, иза ший дӀалуш долу закат хьал мел доккха карз ду. Доккха карз ду иза, дан, цуьнга хьаьжжа мел лу шо. Тахана ислам, саго иман дилла велча, ламаз дӀаделча, шолгӀа долу доккха карз иза халча, тӀаккха цуьнга хьаьжжа ламаз дӀаделча, цу закатах масала сага мел луш хӀума дац. Иштта доккха карз ду иза. Цуьнга хьаьжжа мел ду. ТӀаккха иза хала хуьлу бусалба сага. Цох тешаш вийци, тӀаккха бусалба хир ву иза. Цо закат дала деза. Цундела цо закат дӀалуш хенахь, цуьнан закат дӀадала атта деш долу хӀума фу ду, цуьнан атта деш долу. Да, Делан цуьнан долу иман, Делан аза дӀадалча, Дала цунна беркат а даьхна, пайхамара йоху: «ما نقصت صدقة من مال». Ӏа дӀаделла сагӀа хьан рузкъа эшадер дац. Ӏа дӀаделла шу эшадер дац хьуна. Ӏа дӀаделла дӀадала. Я временно лоций ваха хьамча, кӀезиг ваха да, цхьаккха хила дийна, шига мах болуш ваха дац. Хьуна пайхамара хьан боху, а йохкина уже газа Ӏадехь болуш, шоаш хьан чу хьо аьлла. Шоаш пайда эцна хьо аьлла, я Расул, хьан йина иза йохкина газа? Ас Делах тӀом бо боху, шуна шин бӀаьргашна иза кӀезиг йолчул чӀогӀа Аллахьа хьаьжкӀе дина кӀезиг. Шуна цу газах хӀама ца хеташ, чӀогӀа хьо динехь хӀама хеташ ма вац Аллах. ТӀаккха цудухьа ши Ӏа дӀаделла, хьуна Дала дӀадолуш волуш, Ӏа дӀаделла шу дуккха, дуккха, дуккха вай ма аьлли, эггара кӀезига 10-ца, 700-ца, кхин а дукха аьлла Аллахо шен вовшо саги нигатиг хьаьжжа. ТӀаккха эшар хуьлу цуьнан рузкъа халлаца. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, тахана дуьнен чохь Дала закат кхиош сага Дала беркат дина. Цо лелош хӀама беркат дина. Цо дӀадолий хӀама Дала чекхдоккхур ду цунна, хӀана аьлча, только закат дӀалучу хенахь дӀа цхьа тӀера гӀорти, яъни мича вара дина, дала ца дезаш, дала ваккха хьайра. Иштта ца луш, дог чуьра, дог веза волу, алхьамдулиллахӀ, я болуш, дӀадала, я дӀадала, нах болуш, аьлла, хьадара халкъе везан Дела аьлла, я суна дӀадала Ӏа иман суна дана, Ӏа суна тавфикъ дан, хастам бу хьуна, хам бу хьуна везан Дела аьлла, дӀадала, да, валлахӀи, Дала беркат дина. Шен лелош. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа ду, цу закато бусалба нахана юкъе вошалла чӀогӀа ло цо. Нах безам, бусалба нахана юкъе безам бий, иза сов баккха цо. Хьан пайхамара йоху: «مثل المؤمنين», бусалба нах куц, «في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم», шайн кӀеда хиларгахь, къинхетаме хиларгахь, «كمثل الجسد الواحد». Цхьа дегӀ мара ду уьш йоху. Цхьа дегӀ мишта, цхьа маьжий лазъяьлча, эхь ма ласа дегӀ охьа ца долу. Нервная система цхьаъ мий, вен цхьа дегӀ лазъяьлча, дерриг дегӀа хала хул. Иза мара хила беза бусалба. Ткъа мала цхьа дегӀ хул вай, кхин меттахь Дала парз де, суннат, вай дуьсур суннат цхьаъ дац. Дала парз де долу закат кхин меттахь дӀа ца луш хилча мискачу нахана. Иза геран дӀа мала ца ховш, кхечу къоман наха луш дац, хьайна ма луш нах. Хьайн некъ вахаш волу сага, хьайн вовзаш волу сага, вале хьайн ган волу сага, Ӏа хьалха дийци, мала цхьа некъ хуьлу вай, мала вошал ду вай тӀе. ТӀаккха царна хьо: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Бусалба саг бусалба сага, бусалба саг бусалба сагаца мишта ваьлча, цхьа строение, цхьа цӀарний хьадеа. Иза морг йо цхьаьна шалавар, дӀачӀогӀалуш, то есть кирпич дӀайолуш ка мишта ю, дӀа хьадеа ю, шен ваьш ду, цхьа ваьшар йолуш хӀама хӀума ю. Иштта бу иза бусалба нах, шайла хьаьчча, шайла цхьаъ болуш, яккхий къастам боцуш, цхьа дакъа, цхьа декъа санна, цхьа саг санна. Иза хӀунда ю? Иза чувство ю бусалба наха юкъе, иза отношение. Цу закато дӀачӀогӀа ю. КхоалгӀа закато кӀелхьара, ана што хьана бусалба боцуш бу нах бицӀаца. Учёные, может, там иша худ цара я исследовали, же Ӏала харца динен болу баьхки нахи, цу баьхки нах южу состояние. Цара дохтаран дала фарз де, закат талу, кӀезиг хӀама йис. Тахана да саго налог тири, цу кило налог ло, хетаргахьа, цхьа баьлла даккха дац. Шира ю беза дац 2%, 3%. Дукха долчу хӀаман тӀе, дукха хӀаман тӀе. Бала тӀе, ахчан тӀе, дукха ю, ну, ю, иза мели. ТӀаккха фи сан хӀама яц. Из масса болчу наха закат шоаш хир, хьамал доагӀаш наха шоаш хир, закат дӀадоагӀаш бола нах бий. Из закат цара дӀадалча, укх дунен кесаг хургвац. Кху меттала чу ваха хӀусам йоацаш саг хургвац. Иштта дукха таронаш долаш, рузкъаш долаш нах ба. Нах ба, укх лаьтта къаьстта бусалба наха юкъе. Но тахана из хӀама дӀадаьннача, юхе ма висар цуьнга хьаьжжа, юхе ма висар талхар, вошал дӀадаьнна, гӀуллакх дӀадаьнна. ТӀаккха цу муш метташка АллахӀа вайна луш долу тавфикъ, Дала вайна деш долу гӀо, Дала вайна деш долу дика дӀадолу, из дӀадаьннача метта. КхоалгӀа, дилара, закату, безработица яхаш хӀама ди, из кӀезиг ю, хӀана закат тилаш долу Ӏаламнаха тилла аьлча, просто цун даи, тахана даъал, цун дӀадала ца Ӏеш, валлахӀи, цо цхьа хӀама доладеш долуш. Цхьа зӀамига мало предпринимательство вай, цо цхьа хӀама доладеш долуш, цуьнга хӀама фу еза хьуна аьлла, аьлла цуьнга. Масала, цуьнга хатта-хатта, шен хӀама хьаэца мега, валлахӀи, цо цхьа хӀама деш долу хӀама хьаэца мега, цхьа станок ийца, я валлахӀи, цхьа хӀама ийца, цо шена ваха тӀехьа массанхьа стиг дӀахӀуттур доцуш. Да, пайхамараш хьавеана сага, пайхамараш ма де. Ай, хьан хӀама яц хьан цӀа? Хьан хӀама яц хьан цӀа, дийна, и куьг дӀадийра, я лело. Лело тхош, де хӀама яц, цхьаккха хӀама яц, хьан кӀуст ба, из кӀуст дӀабехке хьан вел совгӀаш, дӀабехке хьан лучу. Хьавеана, вен ши да, пайхамараш диг ийца, цу дигара хьаьжча шен хьае. ТӀаккха хьадаггара, вале хьан вахе хьайна, дарча дехка, из дарч дохку-дохку, дика, цунца кхоачам бе. Из дика бе хьан куьг дӀадийра лелочу. Хьуна нах лой ца лой, иштта луш да из закат луш волчу. Цудухьа ши тахана из хӀама даларе, из тахана цхьацца бӀаллаш, цхьаккха из йоацаш юсиг яц аьнна. Цо из полностью дӀайоккху яхьа дац, но яйя герцо, кӀезига герцо, лерхӀа герцо, из безработица. Ӏаламнаха бехана хана. Закато саги дог цӀандо, дагаш цӀандо, синош цӀандо, шайн хьалаш кӀезига хул, ана стагана дина цхьаъ хьале хӀама йоацаш бах, йихи мисалаш дахьа меттиг йоацаш бах. Аша царна юкъе дукха хабар, нехан хьакъ, нехан хьакъ де а бах. ТӀаккха цудухьа ши тахана ахана, уьш вужаш, бӀаьргаш хилча, иман долу нах, чӀогӀа кӀорга иман долу нах дукха бац. Цхьа тхуна яц дине, Дала цунна хьадаман кхочуш ду цунна аьлла, цаьрга Ӏара ца хилча, нехан бен долу хӀума Ӏара ца хилча, цу тӀера нах кӀезиг ба. Обычно фу бу наха юкъе, Далла царна Ӏара хилча, цара хӀана цо хӀана дац яхаш, хьамаш чу йо, эхазлонаш бу наха царна. Шайн гон бу, къечарна баьхна гон бу, царна хӀунда муха хӀама хилча, иза дезаш бу, тӀаккха мел муха хӀама хьадоцу, мел чӀогӀа декъа цо, уммат декъа цо, мел чӀогӀа бусалба вошал дӀадоккху цо юкъе. Тахана иза массане тела телаш, цо миска долуш, цо хьашт болуш, нехан царна хьашт хьала дузуш, царна кхочуш деш, иза хӀама хилча, хӀун дац иза, хӀун лерина дац иза, бац кӀезиг, иза вешта иза хулуш. Иза цхьацца цӀа а догу пайда, иштта доцуш вайна ца хууш дукха пайда, эггара боккха бу пайда, Дала, АллахӀ вайна раьза хилар. Тахана Дала, иза Ӏа дӀадолча, хьуна вайна АллахӀ раьза хила волуш хилча, цунах Дала вайна боккха мел раьза хила волуш хилча. Цхьа, шолгӀа на самом деле вредно, боккха цхьа хьажича, вредно, иза вайна дан, ну, дан АллахӀ вайна. Дала цудухьа йо, оха шоана дӀаденначу рузкъа. Иза подчеркивать деш, оха шоана дӀаденначу рузкъа. Дела хьакъ хьале, закат хьале, сагӀа. Теперь хӀунда закат ца луш нах бу, цара хьукам фу, уьш мича лаьрхӀа бу бусалба динехь? Ши тайпа бу уьш. Нагахь санна, Закат парз даьлла Дала ховш, хьабан нах хӀинца ма индалла вацаш, закат кхин парз дийца ца ховш. Цо аьлла шен Ӏадат дац, цо дала дезаш вац, шен ца хаа дац. Цхьаволу саг дӀа дийшина нах боцуш, Ӏилма доцуш меттехь гена, цхьа пустыня, масала, бахар бо, бедуинаш бо, царна хац хӀама ца нах. Цара аьлла шен, ала парз цара аьлла сагахь сан, керста дац царна, хац царна. Но тахана Дала боху, закат парз ду, хьо дала дезаш ду. Элчано боху, бусалба нах уммато барт баьхна, цхьа Ӏалам саги, цхьа мазхӀаби, кхетаргахьа, цхьа тоби, мел туьйла иза, кхечу хӀамашка, Ӏакъидатагахьа, иза дала деза цара саг хаза вац. Иштта беа барт баьхна уммато. Иза хьан дала дезаш хила аьлча, аз ду дац, со сагахь хӀама дала дезаш вац. Суна саго хӀама хьадан дац. Со дала дезаш вац аьлла отрицать деш волу саг, иза цунна юхакхийтта волу саг керста ву. Цо ламаз дой ву, цо Дела ца йохий ву, цо со бусалба ву со яхий ву, цо шахӀадат дохий хӀара, ана хьо ла илаха иллаллахӀ Мухьаммаду расулуллахӀ яхь бакъдеш харц дац. Иза бакъдеш дац. Ана Дала парз дехьа, дала деза хьан ю, угӀа деза ца ю. Элчано дала деза ву хьан ю, угӀа вац ю. ТӀаккха Дела бакъваьлла вий, Дела цхьаъ ваьлла вац, Дела цхьаъ ваьлча Дала яхар хьаэца деза. Пайхамар бакъваьлла вий, вац, ана пайхамар яхар чохь дуьхьал. ШолгӀа Дела ховсу, ховсу, парз ду ховсу. Но иштта ваксу, дика ваксу, муха ву иман дац. Я зерра вусу. Я уже иштта, иза хӀама хьан ца яьлла, но тахана ховкхуш санна, иза ховш иза ворги, со теша иза ворги, ши иман ца хилар тахана, ши къематде динена дехка ши волу Дела, иза дӀа ца теваш иза вара хову. Цуьнан хьукам муха, цуьнан хьукам ду, иза керста вац. Иза керста вац. Но кхин чӀогӀа фасикъ хила йиш яц. Ваккха волуш фасикъ, атта хила йиш яц, ламаз дан тӀара вац. Ламаз дан тӀара керста вац. Цундела ши Ӏаса ву иза, фасикъ ву иза, къематдийнахь доккха Ӏазап ду цунна Дала керста. Мала Ӏазапаш ду царна, цхьацца ду Дала. Иза Ӏазап дуьйцуш долу аят, хьадисаш долу дерг. Дала боху: «ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله». Дала шен карош ду нах. Шоашта хьадар долуш долу хӀама. Хьан Дала гуш ду. Ала, сайн карош ду царна, шоашта дар долуш долу хӀаманца цӀербар деш долу нах, «هو خيرا لهم», и шоаш еза цӀербар дий, и шоаш дӀа ца дийр долу, Дела хьакъ закат дий, и шайн гулдеш долу рузкъа дий, хӀинца шоаш дикар дан аьлла царна иза хетий? Аз Ӏалас са мал дар, сайн чу дар, сайн цӀа дисар са, сайн сейфаш дисар са. Яхаш, хӀинца царна дикар хеташ уьш барий? Дикар дац. Ма хетал царна дикар, дикар дац. «بل هو شر لهم», муха ду царна? Цара дер шоашта доккха зулам ду. Цара шайн дегӀан жижиг дӀакхуссуш бу уьш. «سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة». Къематдийнахь цара цӀербар ду яхаш, цара Дела хьан дӀа ца дан долу рузкъа дий, иза рузкъа Дала цара хоржуш гонах хьахьош дерг иза. Мишта хьахьош дерг ду, сахьт вай хьадогӀу ду хьадисах хӀокху. Дала йолу царна Къуръан аят ду. «والذين يكنزون الذهب والفضة», дашо а ду, Ӏадеш ду. Ткъа валлахӀи, кхетий хӀума иштта. «ولا ينفقونها في سبيل», закат дала дезаш. «ولا ينفقونها في سبيل الله», Делан некъахь закат цунах дӀа ца луш. «فبشرهم بعذاب أليم». Кхаъ баккхалахь цаьрга, кхаъ баккхалахь цаьрга, лазийна долу Ӏазап царна ду. Мишта? «يوم يحمى عليها في نار جهنم». Иштта цара дӀа ца дан долу дашо а, дато а дий, жоьжахатин цӀарала цӀикал хьалатъяь, хьалорбан дерг. Дуьхьал дерг. «فتكوى بها جباههم», цара хьажкъаш а, «وجنوبهم», цара оагӀонаш а, бока, «وظهورهم», цара бокъамаш а, иза дуьхьал де, иза лол де, дашо, дато Ӏаддетташ а, бохуш. «هذا ما كنزتم لأنفسكم». Нах, ер ду шун ош шоашта Ӏаьдал. «فذوقوا ما كنتم تكنزون». Ош, ош Ӏадеш хинна хӀама дӀаошталаш хьан цӀа де. Ер ду ош Ӏаьдал, ош гулдеш, дӀаошталаш хьан. Вкусите, дӀаошталаш, ер ду шун. Имам Муслима дийцина хьадис ду, пайхамара йоах: «ما من صاحب ذهب ولا فضة», дашо а, дато а да вац, «لا يؤدي منها حقها», Даьла хьакъ цо дӀа ца луш. Даьла хьакъ дӀа ца луш саг ма вац. «إلا إذا كان يوم القيامة», къематде хьалхе. «إلا إذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار». Цунна цо дашогӀий, датогӀий аьшкина пластинаш, листаш, цо аьшкина, цо дашо, дато листаш хьанна. «فأحمي عليها في نار جهنم», жоьжахатин цӀарала дуьхьал де аьш, лалуц. «فيكوى بها جبينه وجنباه وظهره». Цунна, хьан ва аят, Хьан дийца аят ма ду хьадис. Я хьадис ду, имам Муслима дийца аят. Цуьнан хьаьжкӀий, цуьнан охӀланаший, цуьнан букъий, иза Ӏаддоттуш, лолда даш ву датуй Дала вожийна. كلما بردت, Ӏаддала шалхо, астик бу ду, шалхо иза. ХӀара шалхо данчу хенахь, أعيدت, юха дӀадолуш, хьадолуш. في يوم, мел иза цунна хӀутту, мел цо лийца дерг аьлча, في يوم, цу дийнахь хӀутту цунна, къемат дийнахь, маьхьшаре латтахь, закат дӀа ца делча, хьаэцаш йолу Ӏазап, цу маьхьшаре латташ хьан дезаш. في يوم كان مقداره 50,000 سنة. 50000 шо массал тахана керста наха иштта даьхка ду иза. Я мурки я дӀа ца делча наха иштта даьхка ду иза. Бусалба наха тахана дуьнен чохь дерг программа зо лацар атта хета ду иза, дийо Далла хьаьжкӀа атта ду иза. Я служу дӀачу бархӀехь долу хай иза, маьхьшаре латта хай иза. 50000 шо, 50 тысяч лет массал даьхка хан долуш долу дини, цу дийнахь иза дийца де даллалц, иза Ӏазап де эцар. حتى يقضي الله بين الناس. ТӀаккха Дала наха юкъе кхел яхье, наха рассудить дерг, Ӏамалш къастаге, тептарш дӀалург, мизан тараза Ӏамалш царна узуге, فيرى سبيله, цул тӀаьхьа уже шен Ӏазап дан инсан веана иза. ДӀа а уже, فيرى سبيله, шен некъ дӀа а вай гу бацан, шен мича ваха веза хьо децан. إما إلى الجنة وإما إلى النار. Ваха веза жужа гӀургу, ваха веза ясна гӀургу нагахь санна дӀа а вай, я дӀа а, я хир ца хьан нагахь санна. Ясна лахо, латта хан дара, ясна гӀургу, хадиси, тӀаккха жужа. ТӀаккха хаьттира: «Я Расулаллах, فالإبل, а инкалш тӀаккха?» Инкалш хан, царна тӀе закат дӀа ца делча, цунна фу хӀутту аьлча: «ولا صاحب إبل, инкари да ма вац, لا يؤدي منها حقها, Делан хьакъ цара дӀа ца луш. إلا إذا كان يوم القيامة, къематде хьадеча, فتح لها, цу иша инкалш хьаьжкӀа Ӏабилла, Ӏабаттавилла, بقاع قرقر, нийсса чарарчу метте Ӏабаттавилла, я цу малхан инкал, أوفر ما كان, эггара дукха, цу иша хан юкъе, эггара дукха хан хилийцарш. Цу ханна ханаш массал, жергиж инкал Ӏаватте, لا يفقد منها فصيلا واحدا, кхинеттари цхьа кӀориг цу юкъе отсутствовать ца деш, цхьа кӀориг тӀехь юкъе къаьста йоцуш. تطأه, тӀаккха хьалчакхвоккху иза. تطأه بأظفارها وتعضه بأفواهها. Шайн когаш Ӏаддеттарг цара цунна цергаш еттарг цара инкал, цергаш ма еттарг цара цунна. كلما مر عليه أولاها رد عليه أخراها. Последняя чекхъяьнчул тӀаьхьа юха хьалчукхийвоккхуш. Цуьнан тӀулга ког хӀара инкал, ког Ӏадтухуш, цергтухуш, ког Ӏадтухуш, цергтухуш. Ерриг хьалчакхъяьнчул тӀаьхьа юха хьалчакхйохуш, юха хьалчакхйохуш, في يوم كان مقداره 50,000 سنة. 50000 шара массал даьхначу дийнахь. حتى يقضي الله بين العباد, Дала ваьшна юкъе кхел йолуш. Дала цул тӀаьхьа кхел яхье, فيرى سبيله, тӀаккха шен некъ гу бацан. إما إلى الجنة وإما إلى النار. Я нагахь санна ясна вала, ясна, жожагӀате вала, жожагӀате. يا رسول الله، فالبقر والغنم, а дӀора жа тӀаккха. قال, ولا صاحب بقر، ولا صاحب بقر ولا غنم. Я жай, я дӀора долуш волу саг ма вац. لا يؤدي منها حقها. Делан хьакъ цара дӀа ца луш. إلا إذا كان يوم القيامة, къематде хьадеча, يمد иза. فتح لها بقاع قرقر. Иза шарвечу метте, иза саг Ӏабаттавилла, букъ лакхий волуш. Уьш малхан, цуьнан малхан дӀорхани жай хьаоттаръя. ليس فيها عقصاء. Царна юкъе хӀума яц цуьнан йоху, муӀ саттай. МуӀ саттай аьлча, иза муӀ Ӏаттийча, лазар вац цо Ӏаяхча чӀогӀа. ИргӀо Ӏаткхийта яц. Иза муӀ саттай хӀума бац царна юкъе. ولا جلجاء، ولا عقصاء, я, ولا جلجاء, я муӀ яцар хӀума бац. ولا عرضاء, я муӀ кагъенар хӀума бац. Цига мел долу устагӀий, цига мел долу вежарий. Уьш муӀ жолуш хӀума ду, нийса муӀ жолуш хӀума ду. تنطحها بقرونها وتطأه بأظلافها. МуӀаш еттарг цунна хӀара хьачакх мел долу, муӀ Ӏаттуш цунна, барна Ӏаттуш цунна. كلما مر عليه أولاها رد عليه أخراها. ХӀара цунна эггара тӀаьхьара чекхбаьнчул тӀаьхьа юха хьалчакхбохуш цунна тӀулга. Аьлла пайхамарас: في يوم كان مقداره 50,000 سنة, 50000 шара массал даьхначу дийнахь. حتى يقضي الله بين العباد, шен лаьшна юкъе Дала кхел яллалц цул тӀаьхьа. فيرى سبيله, тӀаккха шен некъ гу бацан. إما إلى الجنة وإما إلى النار. Я ялсамани вала, я жожагӀате, нагахь санна жожагӀате. Я хьадис ду, тхьовра фарта хьашта дехьа, пайхамар делла ду мишта хьашта деза, иза рузкъ. عن أبي هريرة رضي الله عنه, من آتاه الله مالا, Дала рузкъа дина цунна, فلم يؤد زكاته, цу Делан закат цунах дӀа ца дина цунна, مثل له يوم القيامة, къематдийнахь цунна рузкъа Дала мишта дуьхьал далла ду цунна аьлча, شجاعا أقرع, цхьа бирса бехо ду, иза бехо ду, أقرع яхар, сов дукха дуьхьаш долуш, цунна хьаьнна, лакхе, иза корта лакхера кӀай болуш, сов дукха дуьхьаш долуш. Иштта бирса бехо болуш, له زبيبتان. Забиба цхьаболчара ши царг а ю, цхьаболчара ши кхаьрда маьӀна деккъа, Ӏаьржа точкаш дерш ю, цхьаболчара дехьа сехьа хьаьрда чох пена дӀа, бехаш бухаш, чох хьаьрда. Иза чох бу иза. Иштта иза чох болуш, йоху тӀаккха, يطوقه يوم القيامة, къематдийнахь иза бехо хьахьош бу цунна, корта гунахь. فيأخذ بلهزمتيه, я ши меттиг хьалоцу гицинца, багенца, дуьхьаш детташ цунна. ТӀаккха ада цо йоху, فيقول, ада цо бехо йоху: أنا مالك, со ду хьан рузкъа. Ӏа гулдеш рузкъа ду, Ӏа Дела хьан хацатий, со ду хьуна. أنا كنزك, со я хьан ганз, ганз яхар клад я. Закат дӀа ца луш долу рузкъа дий, цунах клад олу, хӀара олу, Ӏа лаьттара йолу клад, хӀама кӀира, хӀама чӀеза Ӏа цу тӀе, иза лаьттара долуш ду. Иза ма-кий закат дӀа ца луш, Ӏа иза аларах клад аьлла олу, канз олу, ганз олу. Со ю хьуна хьан ганз аьлла йоху. ТӀаккха я аят Ӏадишира хьо вай долу я аят пайхамар. Хьал кхуза догӀуш ду шуна иза. Я аят белгалдеш ду шуна иза яхар ду иза. Мишта хьахьарча ду иза цунна рузкъа. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله. Дала шоаш дерг долу хӀуманна цӀарбакъ луш болу нах, иза шайн цӀарбакъ ло. من قبله هو خيرا لهم, шоаш дикагӀа яа ма хетийла царна. بل هو شر لهم, царна муха ю иза. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة, къематдийнахь цара цӀарбакъ ло яа долу хӀума Дала царна гонах хьахьош ду иза. Цундела ши закат кӀордо йи мега долуш дац. Закат дӀа ца далар хӀума вайн ма-хаъара, я кӀезиг хӀума ма дац цига хьадийна шо, вай хьадолу. Страшно хӀума ду иза. Доккха ду иза. И дала дезаш вац вай, а бусулба вац. Бусулба вац, иза Ӏахо мел хӀума цунах долий. Цундела ши доккха хӀума дац иза. Тахана иза лоцу ца аьлча. Вай метта долуш ду хьан. Вай цига кхуза хьан хурмажи, хьан суми закат хьаэца. Хурмажи, хомсажи, иштта йоккха количество вай цига хьайуш саг вац. Цундела ши, дӀа, ялти закат догӀуш нах ду вай цига. Калилаш нах бу, хьаьжкӀа лелаш нах бу, мохк дӀадуш нах бу. Цу тӀера, нагахь санна, 600 килограмм цу чу эций, Ӏа цӀердечул тӀаьхьа, шолгӀа дӀаяьккхачул тӀаьхьа, 600 килограмм иза хуьлий, цу тӀера 10% эца, 10% эца дӀаэца. Иза ялта. Цхьа хьайбан закат хьаэца вай, дохадий, жагезаний, инкалижий. Хьайбан закат вайн метта догӀуш саг вац, хӀана цига бӀаьрча шара ари ара. Дажаш хила деза. Цу нагахь санна докъа дехке, цунна закат догӀуш дац. Тахана вай цига Ӏамийти, ло Ӏадуллаш тӀехьа, кхай тӀехьа кху ца го. Цул тӀехьа дихьана, царна докъа дехке. А, ца кху бахташ вай цига догӀуш. ХӀанз вай цига бу-кх закат догӀуш долу хӀума, иза ялта лело нах бу кӀезиг. Уллуш долу ахча дий, цу ахчана тӀера догӀу, ахча мишта, нагахь санна 85 грамм дашо. Цхьа грамма, масала, 1800 рублей, на 85 умножить деш, 140 тысяч дари. Вот иза, масала, цуьнга ахча хьаӀийча, шу дӀа ма лоцу. Шу иза де яла, лунный шу. ХӀанз тахана вайца латташ долу шаро 10 де лоцу. Лунный шу. Иза де даьлча, 2%, 3% дӀа лоцу. Цхьа. ТӀаккха базар закат. Нагахь санна цу шара цхьа Ӏаткхийти ахча. Ӏаткхийташ, тӀаккха конце года шен мел йолчу сумма тӀе дӀа лоцу. Цул Ӏалах дойла нагахь санна цу планку, 85 грамм дашо Ӏалах дойла, шу дӀа лоцу, шу дӀа хоцу. Юха хьаддаьлча тӀаьхьа заново дӀадоллу. Цо цу шара дехка дӀадаьккха хӀума ди, цу тӀера закат догӀу цунна. Шена цо Ӏалахтелча, юха доккха аьлла, и цара вац шена Ӏалахтелча. Лаьтта ли, цӀа ли, цӀа Ӏалахтелча, хӀумма ли, машена ли, шена дезалаш ду. Закат догӀу цунна цу тӀера. ТӀаккха хӀунда иза кӀезиг хӀума деций иза? Базар, базар нагахь санна, цо дӀайолаяь, шу даьлча тӀаьхьа, я иза цуьнан базар, цо дӀайолаяь ахча ди, иза ахча цуьнан карадина, шу даьлча тӀаьхьа, тоже, шен хатта болуш болу, цо эггара хьалха вложить даь капитал а, цуьнан хьахам болуш болу байт а, дерриге вложить нагахь санна цӀа иштта отдельно вложить ахча долу наличка. Иза дерриге хьан вӀашагӀ тӀехьа, цу тӀера 2%, 3% дӀалоцу. Базара дӀалуш йолу хӀума ахча догӀу дерг ду, иза дикагӀа ду. Я иза Ӏайн тӀехь долу товар ди, иза товар дезаш волу саг. Хьан веза дехьа, валла цунна дезаш дац иза. Цо дехьа хӀума дац. Дехьа иза дохка меттиг яц. Но цхьа хан доцуш ца вусур ду, цунна дӀакхача делла хьо дӀаводи, иза пайда дац. Ну, шена деза дезаш саг ву, иза хьоьгара товар хьаэций, закаталла, закаталла товар догӀу. Хьал, иза базаре, Иза 2% от процента, шера цӀа ду, сороковой часть. Ахча. Иза ду вайцига, вайцига ду закат. ШолгӀа, иза сумаш дӀадуьйш, мукъа, я хьаьжкӀа, иза дӀадуьйш, 600 килограмм, йоккха объём. Иза шиъ эцаш волу саг, Ӏазан яшал дихьа. Цхьана йолуш йолу, шолгӀа тумма хьан дӀаяхьа. Ирхи йиса, 600 килограмм, цу тӀера 1% хилла. Ткъа ирхи йиса закат, мархин сахь ду, иза вай массанхьа мархин сахь закат ду шуна. Иза вай кийраз ду. Ра цхьа дашо, дабу ваттар саг хуьлий, дабу ваттар ши прииск хьан. Цо уьш сан дашо хьадехкаш шен тӀехьагӀа, шарк хьежаме вац иза. Иза дашо Ӏа цӀандаьнна, даьллин дехьа, иза 85 грамм дашо иза вале, я 595 грамм дато иза вале, иза хьаийца, цу тӀера цо 2% от процент дӀаелла иза. Кхана лелош украшенеш дашо хьан. Цу тӀера цара лелош, шара цӀе хьадийха, цу тӀера закат догӀу. Цигара цара уже лелош хӀама дӀадилла, тхо тӀаьхьа хан лело хӀама, просто как лом, как металл уллуш ду иза дӀадилла. Цу тӀера закат догӀу. Уллуш долу дашой, датой. Цу тӀера закат догӀу, основа уьш дерриг хьадисаш, цуьнгахь ма даьккхина аят. И тахана лело, ахча Ӏалама, цунна дӀадихьа, тхо цу дашо, дато дер хьадогӀу ахча. Накъад тхо цу дашо дато олуш хьан, накъад хьанца кхугӀана къуьллу лелош долу бумажный купюраш, царна тӀера ду иза. Закат тоже шара уллуш, 85 грамм дашо мах долу ахча дале, минимум иштта, и мел дукха иза дале, шу даьлча, шен мел йолчу сумма хьалаьца, хьан мел гулина, тӀехьа Ӏад ма лехкина сумма, 2% от процент дӀалуш. Шара цӀа ма дац иза. Иза кхалза дала деза, иза маьӀсо дала деза. Иза воккхачо дала деза, иза беро а меттац, беро шен дӀалуш иза. Беро хуьлу, цу даза хӀама дита хуьлу, сан дукха ахча дита хуьлу, я базар дита хуьлу. Цу бера тӀеэттар волчу опекун, цу беран рузкъан тӀера закат дӀадала деза. Парз деза дӀадала. Цу бера тӀера долу. Ламаз кхийтта йолуш ламаз ду сага. Ну, кхечу ламаз ду иштта, а закат мелла зӀенгуре, мелла зӀенгуре дала закат дӀадала деза цу рузкъан тӀера. Пайхамара йоху, шух саг бера тӀеэцна, беран опекун хилча, цу беран рузкъа ош, цуьнан дола деш хилча, закатиг дӀа ца дуутуш иза. Закат Ӏаддедда хьарача дӀатӀелуш, иза рузкъа дӀа ца дуутуш, кӀезиг оборот тӀе цу бера пайда бийла. Хьал кӀезиг хӀума ду иза, дукха хӀума яц иза, цхьа хӀума яц иза. Веш тахана дина саг ву, ший дийла дохку ду хӀуманна хьаьжча шен, молла кхечу хӀуманна хьаьжча шен. Ткъа тахана цуьнан са цӀармат ду вай саг ву. ТӀаккха фу иман ду цуьнан, мала Делах кхерар ду цуьнан, мала Делах тешар ду цуьнан, мала Делах шен бусалба вежаршца фу вошалла ду цуьнан, фу гӀуллакх ду, мала цхьа дехха хуьлу вай, тхо пайхамар аьллачу. Иштта хьанна лакхана Дала, иза бу цуьнан цӀармат ву, цуьнан е, йиххе къуллуса Дала Ӏадла дехар, кхочуш дехар, Дала иман, сабар, тавфикъ болу. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى، أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا حي سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انقلهم من مراتع الدود وضيق اللحود إلى جناتك جنات الخلود. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس مذهب البأس، اشفهم أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا وأراد إسلامنا بسوء فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.